Тахан цу хана дагадолаш хӀама дац-кх вай къаман тахан чӀоагӀа гӀо дехар масса болча наха балийга а долаш, масса болча наха дагадоалаш хӀама да тахан гӀалгӀашта, нохчашта юкъе отта гӀерташ дола хӀама. Цу тӀера зулам хьалъайдаларах кхера болаш, нах геттара сабаре хила безаш, нах Даьла духьа бусалба динца, бусалба вошал хоаттаде йиш йоацаш хӀама да вай тахан цхьацца болча наха. Къамаш бехке бац, гӀалгӀай бехке бац, нохчий бехке бац. ХӀана аьлча царна юкъе гаргало е, вошал хургда, вошал дохаде йиш яц. Амма бакъда цхьацца болча наха, тӀалатташ болча наха, шоашта хетар хьалеладора яхаш, наьха бехк бац, бехк цу наьха бар. Тахан бокъо йоацаш, гӀалгӀай къаман мел вола сага ховш да, бокъо йоацаш, тахан из дӀалуш дола лаьтта дӀаденнад из, хӀанз цул тӀехьагӀа дӀадалар чӀоагӀде дезаш да цун депутаташ. Тахан из маьждиге дувца ар йолаш къамаьл дац царна нагахь хеташ вай дале а, укхаза дӀаэтта, кхыдар дийца, кӀаьда къамаьл даь дӀаваха са вӀаштӀехьадалац со хьоахача, бакъда. ХӀана аьлча, укх дерригача къаман бала кхаьча, нах сагото а болаш цу хӀаман латташ хилча, дийшача наха ца хьоахадеш из мо дола хӀама, из харцахьа. Дийшача наха вай дувцаргдола къамаьл малагӀа да, бусалба нахаца васкет деш дола къамаьл ма дийшача сага дувца бокъо яц, шийна хеташ йола эгӀазло хьулъе еза хала дале. Бусалба нахага а, тӀалатташ болча нахага а, нохчашка а бакъча хӀаман тӀехьа хила аьнна васкет дар мара дац вай хьоахадергдола хӀама. ХӀама нийса кхета деза. Из васкет ца дича а, харцо ма лелае ца аьлча а, бусалба нах баргбац. Цул совгӀа бакъдолаш дола хӀама дӀаоалаш хила деза, лакха волча Дала йоах: «تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Даьла духьа гучайоаккхаш дикадар хьаде яхаш йолча метте гӀо деш хилалаш, Ӏоасаллеи моастагӀаллеи кхыдола хӀама гучадоаккхача метте гӀо ма делаш, йоах лакха волча Дала. Цу метте гӀо дергдолчарех дац вай Дала, Ӏоасалла гучайоаккхача метте. Тахан бусалба нахага, тахан укх мехка бахача нахага вай хьагу, нах арабийнаб, дехьа-сехьа яхь йолаш бола нах гулбу. Уж нах хьаькъале ба, хьо санна цхьабола нах кӀезига мара грамотный нах боацаш хеза мара, тахан нах грамотный ба, тахан закон довзаш ба, тахан конституци йовзаш ба, тахан шариӀате дар довзаш ба нах дукхагӀа мел ба. Далла хоастам ба вай къаман нах иштта болаш. Яхь йолаш бола нах ара а баьнна, фуд дер да, бокъо малагӀа яр ер аьнна, дӀаотташ бола нах зуламхой болаш санна, царна эскар духьалдаьккха, царна дийхьа шийташ духьалдаь, царна зулийташ етта гӀертар, из зулам да, хьалчул тӀехьагӀа хуле, из хьадеш бола нах зуламхой ба, царна хьоахадаьд вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу нахах фу аьнна. ТӀехьа хьоахадаьд вай. Иштта нах дӀаарабовлаш латташ сагото я ер. Дог дохадеш хӀама да ер, хӀана аьлча, цу гулбенна болча наха юкъе Ӏочухьежача вайна интернет я ма йий вай, я ма йий информаци. Кегий нах, къонахий бӀаргаяьккхе а, уже харцо ца лоалаш, белхал хӀама нах Ӏохайна. Бакъда из фуд да аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «والذي نفسي بيده», йоах Пайхамаро, сай дегӀ доалахьа деш волча АллахӀах дув буъ аз шоана: «لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل على قبر رجل ويقول: يا ليتني مكانه». Къематди, аз сай дегӀ ший доалахьа деш волча АллахӀах дув буъ шоана, къематди хьаоттаргдац шоана къонах, венна воаллаш вола къонахчун боарза ваха: «Я АллахӀ, укхун когаметта валара со, е харцо ловчул», аьнна, иззал цун дог дохал, яхь йолаш вола, дин долаш вола, дено долаш вола къонах цу хьала тӀа дӀакъовлац, къематди оттаргдац шоана, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ДӀахьажал е харцо. Ца аьлча яц е харцо. Паччахь вай ва, депутаташ вай ба. Вай харжа доахк, амма бакъдар ца дийцача мишта доаллар? ВаллахӀи, харжа бац. Со варий из харжа везар, масала, шо дарий из харжа везар, депутаташ? Хабараш, хьан харжа? Харжа бац, бакъдар. Пайхамаро йоах, цо гӀо а да вай, Пайхамаро яхар, صلى الله عليه وسلم. Нах, бусалба нах, хьахаржа а воацаш, ший хьакимал, моллагӀа цхьа должности тӀа оттадаьча волча сагала, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, къаман беркат хьадаргдац. Бакъдар из да шоана. Ӏабдуррахьман ибн Самура яхаш цхьа саг ва, Пайхамара асхьабех саг, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. СахьихӀ долаш хьадисаш да уж, цо йоах: Цхьан дийнахьа пайхамаро аьлар шийга, йоах, صلى الله عليه وسلم: «يا عبد الرحمن, ва Ӏабдуррахьман», аьлар цунга, йоах. Цунга аьннад из пайхамаро, дерригача уммата ховш долаш да бусалба нах: «لا تطلب الإمارة، فإن أعطيتها عن مسألة وكلت إليها». Хьакимал ма лехалахь, наха тӀаотташ должносташ ма лехалахь, хье тӀаваха ма гӀерталахь, аьлар цунга, йоах, васкет деш пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Массанега яхар. Нагахь санна Ӏа лаха а лаха, еза а езаш, хьо цу моттиге тӀанийслой, гӀо дӀадала духьа, АллахӀо гӀо ца деш вутаргва хьо, хьайга бусалба хьокъ болх хье тӀаоттаргва хьо, хьай хьаькъалца, хьай дегӀаца, хьай хьинарца. ТӀаккха цунна тӀаоттаргдар иблис мара дац, иблисо яхар дар да цунна. ХӀана аьлча Даьла гӀо дӀадаьлча, иблисо яхар мара кхы хӀама дац. «فإن أعطيتها عن غير مسألة أعنت عليها», аьлар шийга, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Наха харжа а харжа, наха дӀаоттача метте хьо везар тхона аьнна, наха аьнна а аьнна, хьо дӀаэтта вале, лакха волча Дала гӀо дергда хьона, аьлар пайхамаро. ГӀо доацаш вутаргвац. ТӀаккха къаманна беркат хьадала йиш яц. Лакха волча Дала иманагахьа нийса болх бе вежарий ба уж, лакха волча Дала иманагахьа нийса болх беш вай деррига. Дала тоъалда. Бусалба наьха сапар а доаккхаш да-кх лакха волча Дала доссадаь Къуръан. Бусалба наьха эггара сагото вала тӀабенача хана дог хьасташ да-кх лакха волча Дала ший китаба тӀа сий долаш дола, доссадеш дола аяташ а, пайхамаро вайга хьадаь дола къамаьл а, صلى الله عليه وسلم. Вайга харцо еча, бала беча, цига тӀатайжача вай сапар а доаккхаш моттиг я из. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа бусалба наха, тахан вайна да из. Наха мотт, йоах лакха волча Дала цу аята тӀа. Наха мотт царна, хет царна. Даьла цаӀ ваьв оаха, бусалба да тхо аьнна, хьарам хӀамах дӀа а къаьста, Дала яхача наькъа тӀа дӀагӀоргда тхо аьнна, иман дича хьажа баьхкача, цар из дош да аьнна, из дош хьабакъ цар дича, фитнат царна Дала, наьха харцонца, фитнатаца, балаца Дала шоаш зувргбац мотт царна. Уж шоай хьокхалургдац мотт царна, йоах лакха волча Дала. ТӀаккха дац иман дилла, бусалба ва со аьнна, бакъдолаш дин тӀа дӀаваха. Тхьайса а волаш, со бусалба ва яхаш, харцо йолча метте вӀалла йист ца хулаш, цигахьа а вела а велаш, укхазахьа а вела а велаш, ши никъ лелабеш лелар, из-м цу категоре тӀа вац из. Дала ший дарже лакхача кхоачаргвола саг вац из. Из лицемерие, нифакъ да из. Дала йоах, вай самукъадоаккхаш да из чӀоагӀа яхь йолча сага. Бокъонца Даьлаца гаргало йолаш волча, иман диллача сага, Даьла цаӀ ваьв аз аьнна, Даьла дина чу хьачувена волаш вола саг, харцо, зулам шийх хьокхалургдац мотт цунна, дог дохадеш дола хӀама хургдац, хургда, йоах Дала. «ولقد فتنا الذين من قبلهم», царел хьалха дӀадаха дола умматаш зийндар оаха, йоах Дала. Балашца а, саготонашца а, ниӀматашца а зийндар оаха, йоах Дала. Сенна зийнбар уж Дала? Шоаш Даьла цаӀ ва оаха, бусалба ислам да, дин чу да тхо яхаш дола шоай дошигахьа, уж бакълув лувца хьажа. Уж белгалбахар духьа зийнбар оаха уж, йоах Дала. Харц лораш малаш ба хьажа, бакъ лораш малаш ба хьажа, царна юкъе юкъосте зийнбар оаха уж, йоах лакха волча Дала. Тахан лакха волча Дала укх къаман хьатӀадена вай зувш латташ да. Бакъ хӀаман тӀа латташ вар малув, элсагӀа вар, воккхагӀа вар малув, харцон тӀа вар малув, тахан хьадувцаш да тхо. ЧӀоагӀа новкъа да из, хала да из. Из хӀамаш чӀоагӀа харцонаш я. Лакха волча Дала из харцо дӀайоаккх. Тахан массаболча бусалба наьха цӀерах вай аьлча бакъахьа дола хӀама. Дийшача наха, укх юртара дуккхача наха, бусалба наха, дуккхача наха хьадаь къамаьл да аз деш дола васкет. Дуккхача наха, хетаргахьа уж багӀаш бола. ДукхагӀа болча наха хетаргахьа, цу вай депутаташ ба яхача наха, вай харжа боацаш бола, харцон тӀехьа латташ бола, царга васкет деш, насихьат деш дехар дар да. Шоай Даьла душхье. ВаллахӀи, Даьлах къематденга дог дахар шоай вале, валлахӀи, Даьлах тешар, къематденга дог дахар, укх къаман яхь хилар валлахӀи шоашкахь дале, укх бусалба наьха дог дохадеш, укх бусалба наьха хьакъ долаш дола хӀама цу нохчашта а, герашта а, кхыча къаманна цхьаккха денна дӀа ца далар цар. Харцон тӀехьа цар кулг ца язбе дехар да вайца. Амма бакъда вай дехар деш хье вай санна, тахан хьаькъал долаш бола нах, дуккха нах арабийна, Ӏа, шуьца къамаьл деш, царга мел яь йолаш йола обращени хьа вай яр санна, цар из дита-дита, цу кулг ӀотӀаяздаь, цар болх хьабой, Цул тӀехьагӀа вай, уж укх къаман нах ба яхаш, уж унахий ба яхаш, уж гаргара нах ба яхаш, царна кулгаш телаш, царна марал лелхаш вай дӀадолале, вай леладер цхьаккха дац. Вай къам дехад, вай дин дехад, вай леладер къонахчал дац. Вай ха дезар фуд, тахан из дӀалуш дола лаьтта, из гӀалгӀай укх къаман мегаш бола къонахий дуккха ер къам бахьан долаш байна. Дуккха къонахий байна укх гӀалгӀай къаман тахан ага уллаш дола берий, хӀаране дакъа долаш дола хӀама да цар. Цу мехкара хьадоаккхаргдола даьтта, нефть, газ, кхыдар, кхыдар хьур, бусалба саг, укх мехка мел вагӀаш болча бусалба наьха дакъа да цар дӀалуш. Из йоккха харцо я из наха цар еш. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه». Бусалба саг бусалба сага хьарам ва шоана, кхо хӀама хьарам да шоана, кхаь хӀаман тӀа. Цун рузкъа хьарам да шоана, цун цӀий хьарам да шоана, цун сийна тӀакховдар хьарам да шоана. Вай рузкъа тӀакховдар да цунгахь, вай сийна тӀакховдар да. Вай сийна тӀакховдар хӀана да из, вай кӀезига деш хилча? Тахан вай кара хӀама доацаш, валлахӀи, вай дош ца хеташ, укх къамах эхь хеташ нах бац уж. Уж хьадеш бола нах мискъал зарратал укх къамах эхь хеташ нах бац. Къамах эхь хетар дӀадаьлча, харцахьа деций, вай дош ала дегаш деций. «أفضل الجهاد كلمة الحق على السلطان الجائر». Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, эггара дезагӀа дола гӀазот да къизача паччахьага бакъдош да ала. Нахаца харцо ма лелае. Бате нах боккъала дегаш гохца деш, йоккха бала гӀайра къам да ер. Бусалба нахага вайга, вайла васкет дергдар вай. Вай тахан ер мичахьа додаш да хац вайна. Ер шин къаман юкъе юкъ къоастаеш хӀама дий хац. Укх хьакимаша леладеш дола хӀама шоаш ераш кхетий хьо яхаш. ХӀана аьлча кӀезига кхеташ хилча леладе ца хийта, моллагӀа долаш долча хӀаман сатоха мег. Цхьа бусалба сага цӀий Ӏо ца дахийта, моллагӀа долаш долча хӀаман сатоха мег. Законах иштта лаьтта дӀадала йиш йоацаш, из закон дохадаьд, из ховш. Боккъала бакъо ма йоахий наьха, нах таппад. Амма бакъда нах арабаьлча, хьа цига арабаьнна, уж нах баьнна бац, Ӏовдал нах бар цига гулбеннача. Вайна хьагуш ба уж интернета чу Ӏочухьаш. Цар хьаарадаьле, ши дош хьаала, ер фуд ер, малаш ер, мала тха хӀама дӀайоах. Царна духьал шийташ гулдаь, царна духьал дубинкаш, герзаш бе даьхка, арабаьнна нах бий, укх къаман болаш бола вай. Вай. Ӏаьдал ховла, баьннаб бахаш ховла. Къам бакъдолча метте шоай дубинка, губинка Ӏокхессе цу наха цхьа дӀаоттадеш. Къам бакъдолча метте, харцо тӀехьа ца духьа. Нагахь ца оттаде, Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара хьадис да цар. ЖожагӀате даха дезаш дола халкъ да из, аьннад Пайхамаро. «صنفان من أهل النار لا أراهما». ЖожагӀате баха беза шин тайпара нах ба, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, сона бӀаргагургбац уж. Малаш ба уж? «قوم معهم السياط كأذناب البقر». ЦаӀ уж ба, бе йоахкаш шодамаш, хьайбай цӀогара яхтар шодамаш йолаш, бехк боацаш, хьакъ доацаш, мискача наха етташ бола нах ба уж, аьннад. Уж нах ба, аьннад. «يضربون الناس بغير حق», хьакъ доацаш наха етташ бола нах. ШоллагӀбараш النساء, кхалнах ба, аьннад. «كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة». Кхалнах ба, аьннад, дегӀамаш кхувсаш, берзан дегӀамаш. Мосаш гучаяха, кортош гучадаьха, тайп-тайпара буралаш хьадеш, хийра маӀа нах шоашта бӀаргахьежабеш, Даьла ниӀматах дӀаарабувлаш, Дала шоашта даьча диках дӀаарабувларгда-кх из. Дала шийна де яхаш дола хӀама цо хьа ца деш, Дала шийна денна долаш дола хозаленах цо дӀагучаяьккха, цун хьурмат ца деш. «لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، فإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا». Ялсмален хьаж кхетаргьяц царна, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу шин тайпара болча наха. Не то что ялсмале Ӏочубаха. Ялсмале хьаж кхетаргьяц царна, бакъда ялсмален хьаж ма гаьна масийтта шера вахача дийнахьа дӀаваххал наькъа хьехаргья, аьннад Пайхамаро. Фу да хьадисагахь? 500 шера саг вахача гаьна вола варий, бал соцаш. Иззал гаьна ялсмален хьаж хьаетташ хургья, сов хоза йолаш. Амма бакъда цу наха хьаеттаргьяц, дӀа а кхетаргьяц. Лоравала везаций саг, бусалба хила везий саг эггара хьалха. Лакха волча Дала нийсдолда. Нохчий вай вежарий ба, бакъда. Эггара вайна гаргара дола къам да. Вайна юкъе цхьаккха тайпара кагийча наха мегаргдац вӀашагӀлатар, вӀашагӀъяппараш яр, амма бакъда законах, каьхатаца, къамаьлаца кхайкача, эзделаца, гӀулакхаца шоай хӀама хьадеха деза, ший хӀама дӀатӀа бакъо яц. Но тахан вай лакхде гӀертаргба, цхьаболча наха, цхьайолча моттиге выгодни хӀамаш да чӀоагӀа вайна эшача. Амма бакъда нагахьа санна нохчий дийшача наха, дар аз нохчий дийша нах, къамаьл Ӏомаводе. Уж дийша нах нагахьа санна цу харцон юкъе уж гӀоле, цар Ӏилма яхар дац, уж Ӏилма яхар деш бац. Боккъала цар дӀаала деза шоай мехка, шоай мехка даьга ала деза, шоай нахага ала деза, ер харцо я, наьха лаьтта, наьха хӀаман вай тӀакхувда йиш яц. Уж тӀакхувде цар вошал доху. Цар вошал доху. Амма бакъда нах бий, нах, юкъара нах бий, вай миска нах бий, вай нах бий. Вай къамай бехк бац шоана, нохчий бехк бац, вай бехк бац, вай вӀаший безаш, вӀаший каруш хила деза вай. Ер хьакъестадеш болчар бехк ба, ераш хьакъестадеш зулам ба. Зуламхошта мара каре лелхийна дац. «ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار», йоах. Зулам деча наха, царгахьа оагӀув ма болаш, йоах лакха волча Дала. Цигахьа иштта дӀатарка ма таркаш, йоах, цар оагӀув хьалаьца. ДӀатарка тӀехьа ма таркаш. Зулам хьокхалургда шоана, йоах Дала. Зулам тхьайса уллаш хьасомадац. Ер тхьайса уллаш зулам хьасомадац. Уж границаш ювцар, уж границаш хьахьоаяр тийша болх ба из. Къамаш юкъе Ӏочубовлаш латта тийша болх ба из, зулам да. Цудухьа вай хьаькъале хила деза чӀоагӀа. «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم», йоах Дала. Боккъала иман долаш вежарий ба шоана, шоашта юкъе вошал да, шун веший юкъе юкъе. Лакха волча Дала вай тахан хьакимашта, вай депутаташта, массанашта Дала товфикъ лолда, Дала иманагахьа совбаьха бола къаман хӀаман нах тӀа ца кховдийта, Дала товфикъ лолда царна. Тахан мискача наха яхаш дола къамаьл Дала дӀахозийталда царна. Лакха волча Дала дегах тохалда царна. Пайхамара даь дуӀа, صلى الله عليه وسلم, царна дӀакхоачалда. Вай амин аргда цу тӀа. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «اللهم من ولي على أمر أمتي شيئا فرفق بهم فارفق به». Я АллахӀ, йоах пайхамара. Я АллахӀ, Везан Даьла, аьнна кхайкав пайхамара. Са уммата тӀаоттабаь болаш бола нах, са уммата моллагӀча хӀамангахьа тӀаэтта вола саг, цу нахаца из къахетаме хинна вале, я АллахӀ, хьай къахетам лелахь цох, йоах пайхамара. Вай амин яхар. Веза волча Дала пайхамара дуӀайна вай амин ца аьлча жоп деннад. Я АллахӀ, йоах пайхамара, са уммата моллагӀа цхьан белхагахьа тӀаоттаваь саг, са умматаца ший тӀаоттаваьча белхагахьа из къиза хинна вале, хьай Веза хинна вола Даьла, хьай шогал къизал гучаяккхалахь цунна, йоах. اللهم آمين, яхар вай. Лакха волча Дала пайхамара дуӀа жоп деннад. Лакха волча Дала нийсхо йойла, лакха волча Дала зуламах лорадолда вай. Лакха волча Дала фитнатах, зуламах лорадолда вай. Цхьаккха деча вай бусалба наха юкъе юкъкъастиг йола хӀама хилале, чӀоагӀа лорадала деза. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.